Ksolok no domin Na'i nian ba maluk sira hotu, imi timoroan sira iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Liuliu imi sira ne'ebé mak iha terus nia laran, susar nia laran, todan nia laran, sira ne'ebé mak moras. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Ita tama ona ba domingu, dia 3 de setembro 2023. Evanjellu foti nafatin husi São Mateus, haktuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, Jesus hahú hanorin ba eskolante sira katak nia sei bá Jerusalém hodi hetan terus wa'in husi ema katuas sira, na'i-ulun saserdote sira no eskriba sira. Nia sei mate, hafoin liu loron tolu moris hi'as. Pedro bolu ketak tiha Jesus hodi haksi'ak nune'e: Na'i Maromak sei tulun ita, ita sei la hetan ida-ne'e. Maibé Jesus fila ba nia dehan: Sai husi ha'u nia oin, Satanás, ó hakarak teri netik ha'u dalan. Ó la hanoin tuir Maromak, maibé tuir ema nia hanoin. Hafoin Jesus dehan ba eskolante sira: Ema ne'ebé hakarak tuir ha'u, sei haluha nia an rasik, simu nia krús hodi tuir ha'u. Tan ema ne'ebé hakarak soi nia moris, sei lakon moris ne'e. Maibé ema ne'ebé lakon nia moris tan ha'u, sei hetan fali. Tebes, folin di'ak ba ema manán mundu tomak, maibé lakon nia moris rasik? Mane Maksoin sei mai fali iha nia Aman nia kbiit, hamutuk ho anju sira, iha ne'e nia sei haraik di'ak ba ema ida-idak tuir nia moris. Maluk sira, Lia Maksoin. Maluk sira, Evanjellu badak ida ohin fó hanoin fali mai ita, temperamentu be, ou, como se diz, manifestasaun psikolojia, sentimentu psikolojia Pedro nian. Pedro ne'e de vez em quando, espontaneidade iha nia ne'e provoka hanesan buat ruma ne'ebé maka kontradita ho buat ne'ebé maka nia hatene, ho buat ne'ebé maka nia hakarak, ho buat ne'ebé maka emosionalmente nia hakarak manifesta. Jesus, iha Pedro ninia oin, Jesus dehan: Sai husi ne'e, Satanás. Tanba Pedro hanesan reprezenta Satanás ida ne'ebé mak atu blokeia, atu tahan tiha Jesus ninia dalan, atu trava tiha Jesus ninia misaun. Evanjellu ida ohin fó mai ita atu hanoin fila fali katak Jesus hanorin ba nia dixípulu sira lisaun boot ida, lisaun ida bolu naran lisaun dixipuladu nian. Lisaun ida ne'ebé mak atu ita sai tiha dixípulu Jesus nian ne'e iha buat rua importante. Katak dalan ida be ita tuir Jesus ne'e é dalan sofrimentu. Entaun, hanesan dixípulu, ita tenke konsiente katak ita tuir Jesus, ita-nia dalan ne'e dalan sofrimentu, dalan terus, dalan susar. Maibé sofrimentu ida ne'ebé mak depois lori ita atu hatene ita-nia misaun. Hanesan Jesus rasik hanorin ita, hanorin dixípulu sira iha tempu ne'ebá, hanorin mós ita katak Kristu nia misaun, misaun krús. Dalan de sofrimentu, misaun krús. Agora, sé mak hakarak tuir Jesus, sé mak hakarak fiar Jesus, labele husik an sees husi buat ida naran sofrimentu ne'e. Sofrimentu la'ós ita tenke ezatamente sofre hanesan nia dixípulu sira. Maibé sofrimentu iha tempu agora oioin. Sofrimentu interiór, sofrimentu fíziku esteriór, sofrimentu hasoru moris ne'ebé mak mundu modernu soe mai ita, sofrimentu hasoru alternativas mundu modernu fó mai ita. Ohin lori kompetisoens oioin. Iha buat ida mundu nian, osan, sasán, rikusoin. Ne'e sofrimentu ida maka ne'e. Ita goza, ita hakarak iha hotu, maibé depois ninia konsekuénsia sempre mai ikus. Maluk, ita husu grasa Na'i Jesus nian atu ita entende. Rikusoin la'ós buat aat, osan la'ós buat aat, podér la'ós buat aat. Maibé se ita la uza ho maneira ida moderada, entaun lori mai ita sofrimentu. Sofrimentu ne'ebé destroi nian. Agora atu nega, atu hasees an husi gostu, husi sabór, alternativas mundu modernu fó mai ita. Sabór ka gostu osan nian, sasán nian, buat hirak ne'e hotu, Jesus konvida ita, ita tenke hili dalan ida sofre. Ne'e, ita hakarak hili dalan ida ne'ebé mak todan, ita-nia krús. Ne'e mak ita fó hanoin ba malu. Oinsá mak ita-nia rai Timor ne'e, ita halo took buat ida bolu naran konversaun kulturál ida, konversaun mentalidade ida. Tanba ita iha tendénsia liu atu menikmati, atu desfruta, atu goza buat ne'ebé maka gostu nian ne'e de'it ne'e. Ne'e ohin Jesus bolu fó ita-nia atensaun, katak dalan be tuir Jesus ne'e, ita tenke sente uitoan sofrimentu. La'ós sofrimentu ita-nia moras de'it. La'ós, maibé sofrimentu atu hasoru katak buat barak dala barak la tuir lójika, la tuir lójika Maromak nian. Ita estagnadu, paradu iha lójika ita-nian. Nah, lójika ita ema nian ne'e dala barak fó mai ita kenikmatan ka gostu be temporáriu de'it. Maibé tuirmai ita terus, ita lakon ita-nia klamar. Ohin Jesus konvida fali ita, hanorin ita, lisaun boot ida, lisaun disipuladu atu tuir nia ne'e mak ida-ne'e. Oinsá mak ita simu dalan sofrimentu, hanesan dalan ne'ebé purifika ita-nia isin no ita-nia klamar, hamoos ita-nia espíritu, no misaun ita-nian, hanesan disípulu Kristu nian, é krús. I krús la'ós de'it atu halo mate ita, krús iha mós nia valór vitória. Se ita permanese nafatin iha ita-nia fidelidade ba nia. Dezeju ba imi um bom domingo e seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.